Nigo aburire ababunge kurwa sorgongo rwa Gusii gusaba mabera singa kibabete bakogenda magega no kumincha gusemagega no kwamereria omuswado yo ase abaganire egwikego cyari tkoria Jumanne kwene kebuna ngwa kabalisco omuswado yo wechibesa nonye nabo nigaene kebuna nachikurwanirira abakenya bari kurwanirira obusibole bwabo kinga kichokorobekana kulinde bakaba bakobe kwa byara n'abanyanyimbo asaine kenga goika aine kibabere bakonyora oboine bwabo asatariko bakanya nonya ne shiringe igonche buno muwakiri litkoria Jumanne ninjembe amandamano naende bali babo atiru bonsi pi ninjemba wakilishe for free bonsi pi naende ngoteba iga eserikali ya Ruto esike media naroche abantu ba media bagukururwa bagwakwa. Freedom ya media igere protected na constitution. Na serikali ende yonsi pia tete utanga media from kotebege ndokega ndrete igone manyetena na magoso itagete ikabe. Antu bali bonsi piba agete chikura na rocho yo gatundu okotebana nyabere ga kinyabere tigaba chain open batene na sichire editions cyaba Gusii bakwane na pole yo tuwebete kakitwabere tare Jumanne batebye bayirie gentukiri the third reading libagandiro yogosaba nore n'abantu bari ko kusol akara bachengetie ngo batebete na Nyasaye nyabere bakaruku pole bakaba bantabaya abantu tigapa manyena kenyero muriro noroche bono muntu obegete yes taho chiboye bana baye mbaho chiskuru kera bago checheriwa mukaye goso musachoye igago checheriwa abande bayire ruchi sanduki cyebitondo abande ne demonstration chigendret igo eyene message very clear na umuchumbe tabu atingurwe nde yonze ku deciding kya wakekura igakwira no buri abantu bari bamuchorete ne bakomotebi nka kya wakekura